Parey zenerik in endike, in aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Lekip Sesel in ganny son premye pwen dan Group B tournwa COSAFA ki pe fer Sid Afrik, apre defet 3-0 kont Malawi dan premye match Dimans. Ozordi Sesel i fer bat draw 0-0 kont Mozanbik, ki fer zot anmas zot premye pwen apre de match. Toudmenm, sa rezilta i kit Sesel dernyen dan sa Group B avek 1 pwen, parey Mozanbik ki trwazyenm e ki li osi in konn en defet ek en draw. Dernyen match Sesel pour Zedi, sa pou kont Namibi, match ki pou konmans apartir 7h30 diswar ler Sesel. Me pour retourn isi lokal, dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe Stad Linite, Real Maldives i bat Tigers 6 gol lo 0. Me antretan, match trwazyenm divizyon ant Perseverance ek Mont Buxton Vétérans pa'n fini zwe akoz lapli. E aksyon foutbol pou kontinyen demen avek selman en match, sa pou en match lig premye divizyon, 5h30 Stad Linite, Red Star Defence Forces pou zwe kont Saint Michel. Komite lorganizasyon larive laflanm 10yenm Zwe de Zil in konfirmen ki sa senbol sa zwe pou ariv isi Sanmdi. Alain Alcindor, ki sekreter zeneral Komite Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, SOCGA, in dir ki menm dan en kourt dele letan, zot krwar ki zot pou reisi fer letour le trwa zil prensipal. Yer, Prezidan KIJ, Antonio Gopal, ansanm avek sekreter zeneral, ti zwenn bann partener konsernen pour donn detay parkour ki sa laflanm pou fer pandan sa 3 zour ki pou isi. Laflanm 10yenm Zwe de Zil i ekspekte ariv isi Sanmdi swar. Responsab deroulman sa levennman, Alain Alcindor, ansanm avek Prezidan KIJ, Antonio Gopal, in zwenn avek son bann partener kle ki medya e lapolis pour pas bann dernyen lenformasyon e eklersi bann kestyon ki ti pe leve. Msye Alcindor in fer resorti ki lefet ki sa senbol i ariv en pe an retar, zot pa pe fer gran seremoni kot erport, me zis en pti resepsyon pour lakey. Nou pe mazinen ki nou pe plan se en lansman isi menm, Stad Linite. E apre, once nou fini fer sa, nou pou fer sekter en pti pe santral avek sid pour sa zour. Rezon prensipal se ki nou pa oule, nou'n ganny leksperyans dan lepase avek laflanm Zwe de Zil menm e osi Queen's Baton, kot ler nou fer 16 zour Mahé, then sa lekol ki resevwar laflanm ouswa baton dernyen, en ler i 3h30, 4h, prezan ou annan, sirtou si en lekol primer, ou annan bann pti marmay ki ou bezwen al kot zot. So nou pe koup sa parkour Mahé, lefe ki gran, an de. So premye zour, nou pou fer tou sa bout sid santral avek sid Mahé. Savedir son lannmen, nou fer Son lannmen, nou fer tou nor, be nor i pa sitan gran, so son lannmen nou sipoze demare ver 11h30. Koumsa pour nou sey avoid osi sa trafik lavil. Nou pa anvi, wi, i byen, nou pe anmenn laflanm, me selman nou bezwen mazinen i annan lezot aktivite ki pe pase anmenmtan dan lavil. So nou sey avoid sa konzesyon kot nou pe pase dan letan midi. Parey in leka dan lepase, pandan bann tel levennman, bann lekol i fer animasyon, me sa fwa si i pa pe vreman leka, tout an prenan kont konstrent letan. Me toudmenm, okour dezyenm lazournen parkour laflanm, ki tonm le 4 Zen, Msye Alcindor in dir ki zot pe mazin aret kot labank MCB. Lefe ki MCB i pe sponsor tou bann attire pour sportsman, avek zofisye osi pour Zwe de Zil 2019. So zot in anvi ki laflanm i vin osi kot zot pour en pe piblisite. E prezan nou pe coincide larive laflanm dan lavil dan bann 2h30, 3h. Ok, e la nou pou annan bann lekol, nou pe diskit avek bann lekol ki dan larezyon santral pour zot fer en pti animasyon, nou ava annan en bon PA system la pour konmans met pare pour dir, be ok, la, kekfwa dan half an hour, dan an hour, nou ekspekte larive laflanm i ariv la. E piblik pou osi ganny sans, sa ki anvi tir portre ouswa vwar menm laflanm pandan sa letan dan lavil. Nou pe avoid sa voyaz kot Clock Tower, kot lorloz. Akoz i kree pa mal, si nou pe vin la dan 3 er, i pou kree pa mal blokaz dan lavil. Bon, son lannmen, nou pou al Praslin, La Digue, e la osi nou pou fer parey avek bann lekol. Kot bomaten, nou ava fer Praslin, e apremidi nou fer La Digue, e La Digue lefe ki pa gran, so nou kapab retournen son menm sa. Se bann zanfan, atlet, ensi ki manm piblik ki pou ganny sans anmenn sa senbol sa 10yenm Zwe. E la, Msye Alcindor pe demann tou bann atlet ki pou form parti Zwe de Zil pou osi vin ede pandan sa levennman. I ava annan en piblisite, bann ki pa ti ankor bouze pou konmsi pran zot preparasyon o serye, ki mon panse pou dir la, zot in devret. E nou'n tande plizyer fwa pou dir Zwe de Zil, nou pa tann nanryen, me sak keksoz i annan son letan. OK? Tro met piblisite boner, apre tou dimoun i tonbe, apre nou dormi, me met tro tar osi pa bon. Me selman mon panse pou dir la, i le moman, akoz letan laflanm apre i sorti isi, Mayotte pou fer pou li, apre La Réunion pe fer pou li dernyen, avan i al Moris. Moris pe fer li pou li 20 zour. Dan atletik, dan nou premye reportaz ozordi baze lo sanpyona pour bann junior ek senior ki ti fer resaman, nou pou swiv bann aksyon dan bann levennman lo track. La dan lakours sprint 100 met, sete bann atlet Port Glaud Shooting Stars ki ti dominen atraver Amélie Charles ek Shari Dodin. Parey in le ka toultan, se bann lakours sprint ki anmenn bokou leksitasyon, sa pa ti en leksepsyon dan sanpyona bann junior e senior ki ti fer Sanmdi Stad Popiler. Dan lakours final 100 met pour bann fiy, konpetisyon ti for ant Amélie Charles ek Tessie Bristol, e pa ti drol kot laliny pour vwar zot fer finisyon tre sere. Charles ti premye dan 12.84 segonn, Bristol ti dan dezyenm pozisyon dan 12.88 segonn. E trwazyenm pozisyon dan sa lakours 100 met ti al pour Stéphanie Legras dan 13.28 segonn. Wi, preparasyon in vreman dir pandan lasemenn. Coach in train nou very hard konmsi pour nou kapab fer pli byen, akoz pour nou kapab kalifye pour Zwe de Zil, pour nou kapab fer bon letan. Apre, dan menm levennman pour bann garson, konpetisyon osi ti entans e tou ti sere avek Shari Dodin, Denzel Adam, Stefano Bibi ek Caleb Vadivelo. Me dek ki lakours ti'n konmanse lo starting block, Shari Dodin ti pas antet e gard son kalm pour li fini premye dan 10.55 segonn. Dezyenm pozisyon ti al pour Denzel Adam dan 10.74 segonn e Stefano Bibi ti trwazyenm dan 10.92 segonn. Vadivelo, ki son spesyalite 400 met, ti pas katriyenm. Se normal, vin la pour ganny konpetisyon isi. E parey bon konpetisyon enternasyonal ki pe vini. Eski ou satisfe avek ou letan an zeneral? Ya, mon vin la ozordi, pa vin pour letan selman. Mon vin la pour compete. Lekor normal, pour taye normal. Dan lakours 200 met, parkour enteresan pour bann garson ki ti dominen par Leroy Henriette sorti dan klib Port Glaud Shooting Star, malgre zis kat konpetiter, son letan ti 21.46 segonn, i bat Caleb Vadivelo ki son letan ti 22.02 segonn. Antoine Vajolou ti fini trwazyenm dan 22.85 segonn, zot tou zot sorti dan klib Port Glaud Shooting Star. Well, mon satisfe ek mon premye race 200 met pour lannen. Vi ki training ti en pe tough. Well, avek determinasyon, nou'n reisi kapab fini mon race healthy osi tou. Mon remersye Bondye pour sa. Leroy, mannyer zot bann preparasyon pe ale pour Zwe de Zil pour sa lannen? Well, so far so good, preparasyon pe al byen normal. Nou ti'n konmans avek en training camp mwan pase. Be la nou ankor annan training camp pe vini, avek ankor konpetisyon enternasyonal osi. Ou krwar pour dir Zwe de Zil sa lannen, lo kote atletik nou pou war en pli bon performans avek sa group ki pe ale la? Wi, avan lo konmansman lannen, letan ti pe gete, since ki nou pa ti ankor prepar ase normal. Be along the way la, konman mon pe gete, nou kapab fer bon performans kote atletik, sirtou garson. Tandis ki pour bann fiy, bann venker ti Shakira Joubert, sorti klib Port Glaud Shooting Star dan 25.99 segonn, dezyenm Stéphanie Legras e trwazyenm Erin Pierre. Me dan lakours 400 met ki en letour laplenn, pour bann fiy, Tessie Bristol sorti dan klib ASU, se li ki ti ranporte avek 5 segonn lekar, son letan ti 1 minit 3.16 segonn, i ti bat son lot koleg ASWU, Joy Cupidon, ki ti fini dezyenm. E trwazyenm pozisyon ti vwar Cheryl Confiance sorti klib Top Racers dan 1 minit 11.14 segonn. Well, sirtou lo mon kote 400 met, mon santi mon very proud ki mannyer mon'n taye. Selman mon ti a kontan mon koleg Natasha Bibi ti ava ankor la, ti a la pour mwan pous mwan en pe plis, pour mon kapab fer meyer mon letan, pour mon kapab tay pli byen mon 400, pour mon kapab tay pli byen dan Zwe de Zil tou. Dan 400 met pour bann garson ti dominen par bann atlet klib Port Glaud Shooting Star. La Janosh Monchéry ti fer pli bon letan ki tou larestan atlet pour li ranport sa lakours dan 51.32 segonn devan Ashley Bakis ki son letan ti 53.37 segonn. E trwazyenm plas ti al pour Aaron Flore dan 53.97 segonn. Dan lakours 800 met pour bann garson, atlet klib ASWU Samuel Esparon ti sorti dan premye pozisyon avek 2 minit 20.60 segonn e ti fini par devan atlet klib Inner Island Richie Rose ki son letan ti 2 minit 25.92 segonn. En lakours ki ti napa bokou konpetiter. Lo kote bann fiy, Digwa Natasha Bibi, ki byensir sorti dan klib Inner Island, ti ranport sa lakours dan 2 minit 32.99 segonn, e atlet Top Racers Ishvin Paulin pa ti tro lwen deryer li, me ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon dan 2 minit 33.72 segonn, e Anisha Rabat sorti klib ASWU ti termin trwazyenm dan 2 minit 55.45 segonn. E nou pou anmenn zot bann larestan levennman sa sanpyona pour bann junior ek senior dan enn nou bann prosen Nouvel Sports. Ben vwala, tenis ti nou dernyen size dan Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.